2 Corinthians chapter 6 verse 14. Isihloko sifundeka ngohlobo isilumkiso ngefuthe labayedini. Isilumkiso ngefuthe labayedini. Hallelujah. Hallelujah. Isilumkiso ngefuthe labantu abangakholwayo zethu, abangasindiswanga. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba wena usindisiwe, bakhona abantu abangasindiswanga, abangamamkelanga uYesu, basenoba nofuthe empilweni yakho. Verse 14. Verse 14. Musani ukuzilinganisa nizifanise nabantu abangakholwayo. Musani ukuzilinganisa nizifanise nabantu abangakholwayo. Don't become partners with those who do not believe. Hallelujah, fundi. Kuba ayenziwa lonto. Lonto leyo ayenziwa. Khomele. Ingadibana njani into elungileyo nengalunganga? Bakwele izwi likaThixo liyasiyala. Izwi likaThixo liyasilumkisa. Hallelujah. Hallelujah. Lithi angadibana njani na into engalunganga nento elungileyo. Hallelujah. Hallelujah. Uba mna ndizidibanisa notata unyakambi, utata unyakambi utshatile, nam nditshatile. Hallelujah. Hallelujah. Andisindiswanga, usindisiwe. Ndinendlela endenza ngayo izinto. Hallelujah. Hallelujah. Yena uzidibanisa nam, uzawuzenza ezi zinto ndizenzayo. Hallelujah. Hallelujah. Uba nditshatile, naye utshatile, akasindiswanga, usindisiwe, ndisindisiwe. Onditshatileyo ndibe nama-girlfriend. Hallelujah. Ndizambalisela ngama-girlfriend wam, ayibone lento ihle ilungile. Ngoba napho notata umonakali utshatile, unama-girlfriend. Hallelujah. Idibana njani into engalunganga nelungileyo? Hallelujah. Sanuba si-partners nabantu abangalunganga. Lethusi lenkosi. Qhubeleka bemfundi siyezwile lenkosi sehlukana. Kungahlala njani na ukukhanya ndawonye nobumnyama? Udibana njani ukukhanya nobumnyama? Hallelujah. Yintoni endenza ndiphume endlini ndihambe ndiyohlala eBlue Downs? Hallelujah. Oh yes. Kwabanye otata abangakholwayo abazidlela ibhiya zabo. Uhlangana njani ukukhanya nobumnyama? Hallelujah. Hallelujah. Izwi likaThixo liyasinqanda masiyazi into masiyenze, nemasingayenzi sikhola wenisa mfana wami. Oh yes. Hallelujah. Uyabona mfana wami njengoba umncinci ungaka, umhle ngolhlobo, washiya indlu yakho yakowenu wayohlala ezithomini ngaphaya eDelski, ngaphaya eMakhaza. Uzawufika kutshaya intsangu pha, uzayitshaya laa ntsangu ngoba kudibana kanjani ubumnyama nokhanya. Hallelujah. Hallelujah. Bizwa ngamagama athile ngoba asingeni kwizinto ezingenabuthixo. Hallelujah. Masethu ngiphelele isidima. Ndiyayazi manje ndiye kuyo nemangayiko ndikholwa. Hallelujah.
uthatha unyaka abantwana wathi umonakalo ematheka akaphinda amkela uYesu ungenwe intoni asinamsebenzi nalonto leyo ngoba sikhonza uThixo bangabiza ngamagama abafuna ukwabiza kodwa sinomyeka uNkulunkulu udibana kanjani ukukhanya nobumnyama haleluya haleluya yemfana wami uzalitshaya icuba wazidibanisa nabantu abatshayayo haleluya haleluya yabona tatam uba wazidibanisa nabanye otata abenza izinto haleluya bengakhona uzawuzenza izinto abazenzayo haleluya haleluya kudibana kanjani ukukhanya nobumnyama kubuza uNkulunkulu haleluya azidibane izinto Verse 15. Unabudlelane buni uKristu nomtyholi? Unabudlelane buni uKristu nomtyholi? Zange walitshaya icuba ukho kuthiwe tsala funeka uqala ukuthi likutsarhe kuthiwa hayi tsale rongo phinde uthi uyatrainwa uyajoyiniswa haleluya haleluya kunabantwana abantu babengaqomi bazidibanisa nabantu abaqomayo baqoma ukudlula bafike beqoma sikhwebule kwezo zinto suka ebhizana ayebonakala kanalayi wafika wahlala endlini ntombi zingaka apha kanalayi ndirayithi kodwa inalayini ithi ndije ndibhido bamubomi uhlangana kanjani ukukhanya nobumnyama uhlangana kanjani uThixo noSathane haleluya kona manje kufuneka vele sizikhwebule kwezinto xa abantu bafuna ufitha bazawuthina abantu uzathiwa theni ingayanga uzathiwa utheni ungayanga ntoni uyazazi wena utheni ungayanga uyayazi uba usebenzela izulu fundament linabudlelane buni ikholwa nomuntu ongakholwayo? nanku umbuzo lunabudlelane nini ikholwa nomuntu ongakholwayo haleluya intoni labadlelana ngayo umuntu okholwayo nomuntu ongakholwa ngoba umuntu ongakholwa bofanga uyamshumayeza nje kha uYesu uyasindisa nansi into emxela yona athi aqala ukukhaweza umshiye yendoda uYesu uyasindisa yesisu uYesu yamkelwa yebhuti uYesu uyasindisa kuyahlukwana nemikhwa athi kanti awubhadla umshiye ngoba awunabudlelwano nabo apha nthina ngene endlini kathi angene lizwi banzi nesasayibona ngoba insindisi lapha emlonyeni ebantwini hayi sihamba nenkangalala xa kufika abangakholwa ufika bephakathi kwabo xa kufika abakholwayo iphakathi kwabo haleluya unabudlelwa ntona linabudlelwane buni ikholwa yathi bangcwele nthetha benkonzweni izinto amazihlanganise nabantu abangakholwa zizinto ezinyanzelisayo nyanzelekile usebenze nabantu bengakholwa nyanzelekile ufunde nabantu bengakholwa nyanzelekile uthwabeke transport eyodwa nabantu bengakholwa kodwa ufizithela abantu abangakholwa uyofunani oza kutraina oza kujoyinisa kwezinto abazenzayo ngendalile nje ngobani aba ngobani haleluya funda memsthandazi Verse 16. Inabudlelane buni na indlu kaThixo nezithixo zenhlanga? Inabudlelane nje indlu kaThixo nezithixo zenhlanga. Asakhelene kaloku sakhelene sihlale sonke apha. Unqula uDagona apha next door. Aduzuya ngoku sakhelene.
ngoba ndikhonza uThixo ophilileyo. Into ezawundisa pha amadaka mntanam ngumngcwabo, ngumtshato, enye nenye ayisunidibanisa. Babadla into zabo abantu. Haleluya. Kunebudlelwane buni ikholwa nomuntu ongakholwa. Azithi inyama zamadlozi. Haleluya. Siyakholwa abangcwele, sizamazamana nengubo yethu emhlophe ingabi nayixhaphaza elithi izwi lenkosi bani ngcwele ngoba ndinguThixo ongcwele. Haleluya. Haleluya. Uma singaka sithethe izinto bazawuphuma abazalwane bayokwenza izinto. Haleluya. Tumataka singafela lapha lesize nazo. Ngeke nhlobo. Ngoba umuntu nomuntu uzobuye yazi inyane ekhaya. Uma izwi likaThixo lithetha ngohlobo. Unobudlela buni umuntu ongakholwa nokholwayo. Ansuke ndaloni imali yabona into yenza ndangabi na line la ngifane ndipha ubani no. Anasiyalo mina neBhayibheli lami. Angiphuma uBhayibheli yami. Isikofeli WhatsApp ngishmayiza abantu. Xa ngiphuma bontofu YouTube ngishmayiza abantu. Xa ngiphuma bondihambe ndimsebenzini ngisebenze. Hayi ndihambe ndiyovuzithela nje. Ngeke ngibone. Mama ndishumayela. Angcwele uThixo makasincede. Ukufunda le verse sikwazi basithandaza. Verse 16. Inabudlelwane buni na indlu kaThixo nezithixo zenhlanga. Kaloku thina siyindlu kaThixo ophilayo. Kutsho uThixo ngokwakhe ukuthi ndiyakulenza kubantu bam ikhaya lam, ndihlale phakathi kwabo, ndibe nguThixo wabo, babe ngabantu bam ke bona. Umuntu okholwayo ndithetha pha ezilalini, ndithetha nomama ndithi sonke umuntu uyabonakala ivangeli amazini lagqibela ngani. Andiyazi lentiyenzeka ixesha lethu. Abazalwane kudliwa inyama zamangcwaba sebelapho. Kunqula abaphansi, kuthandaza kwabaphansi sebelapho abazalwane. Sunday bayavutha basecaweni. Kanti kwenzeka yintoni leti yinsindiso mamunyaka mbi? Ukholwa kanjani ngabantu abakhona kulomhlaba? Ngoba izwi likaThixo liyasiqondisa. Basenze ntoni singenzi ntoni? Inenziwayo nje bayachova nje bayawusa ecawe bayakibija benziwa konke baphume bayodla inyama zamadlozi. Hayi mangcwele yami ngolo hlobo. Hayi siyama nenkangalala. Siyama nenkangalala. Inkangalala enjani le edibanisa nabantu abangakhona?